Вут-ҫулӑм тухас хӑрушлӑха сирес, инкекрен мӗнле сыхланмаллине тӗслӗхсемпе ҫирӗплетес тесе. Ҫак тӗллевпе 1974 ҫулти пуш уйӑхӗнче Шупашкарта пушар хуралӗн музейӗ уҫӑлнӑ. Кӑҫал пирвайхи курав йӗркеленнӗренпе 45 ҫул ҫитрӗ. Музейӗн ҫавра ҫулне анлӑ уявларӗҫ. Курав, музей, паян вара пушара хирӗҫ пропагандӑламалли центр теҫҫӗ ҫак вырӑна. Малтанах Николаев урамӗнчи улттӑмӗш пушар чаҫӗн вӗренӳ центрӗ ҫумӗнчи тӑватӑ пӳлӗмре вырнаҫнӑ музей. Паллах, ун чухне экспонат сахал пулнӑ. Кунта ытларах пулнӑ хутсем, нормативсем пулнӑ. Тата ӗнтӗ пулнӑ унта пушар хуралӗнче мӗнле пушарсемпе эпир ҫыхланни, мӗнрен пушар тухасси. Ҫавӑнта ҫынсене кӑтартнӑ пралукран, проводкӑран тухнӑ, кӑмакаран тухнӑ ун чухне ӗнтӗ пирус туртнисенчен ҫак причинӑсене ҫавӑнта кӑтартса тата унта тӗслӗхсем пулнӑ. Хӑш ҫӗрте мӗн пулни. 1988 ҫулта музее Карл Маркс урамӗнчи тӑваттӑмӗш пушар чаҫӗн ҫуртне куҫарнӑ. Кунта та тӑватӑ курав залӗ йӗркеленӗ. Ялсенче вут-ҫулӑма хирӗҫ кӗрешме шыв турттарнӑ урапасене, алӑ вӗҫҫӗн пушар сӳнтермелли хатӗрсене, тӗрлӗ техникӑна курма пулать кунта. Сӑмах май, хӑшӗ-пӗри халӗ те юсавлӑ. Унсӑр пуҫне макетсем, ҫӑлавҫӑсен тумтирӗ, пушар сӑлтавӗ пулнӑ йӑлари хатӗрсем ачасемшӗн те, аслисемшӗн те тӗлӗнмелли нумай куравра. Ҫав вӑхӑтрах хӗрлӗ автанран мӗнле сыхланмаллине, асӑрханмаллине те тӗслӗхсемпе ҫирӗплетсе панӑ. Шупашкарти тӑххӑрмӗш ача садне ҫӳрекенсем пушар хуралӗн музейне килсех ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн ачасем огнетушительсемпе те усӑ курма пӗлеҫҫӗ. Садикра та час-часах выставкӑсем йӗркелетпӗр. Ачасем ҫак пушар хуралӗнче ӗҫлекенсене те хамӑр пата хӑнана часах чӗнме тӑрӑшатпӑр. Вӗсем вара вӑйӑ урлӑ ӑнланмаллалла ачасене ҫав тери ҫӑмӑллӑн пушар чухне мӗнле хӑйсене тытмаллине, мӗн тумаллине ӑнлантарса пама пӗлеҫҫӗ ачасене. Сӑмах май, видеороликсен пушар хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӗрле вӗренетпӗр конкурсӗнче тӑххӑрмӗш садике ҫӳрекенсем мала тухнӑ. Музей 45 ҫул тултарнине уявланӑ май вӗсене те парнесемпе чысларӗҫ. Хӑйсен пурнӑҫне ҫӑлавҫӑ ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнисем тав хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Центр ҫурчӗ самай кивелнӗ. Ҫавна кура музея ҫитес икӗ ҫулта юсама палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Семен Антонов.